Hola, ¿qué tal? Mucho gusto, te saluda Josué Hernández y en esta ocasión yo seré el expositor. Te hablaré de un medicamento súper maravilloso. Es un medicamento de alta popularidad a nivel nacional. Se está convirtiendo en uno de los mejores antitusivos, en uno de los mejores antigripales a nivel nacional. Y te estoy hablando del Rinofed antitusivo y en pastillas Rinofed Plus NF. Este es un medicamento de laboratorios Eurofarma, que antes era la PRIN. Este es un medicamento que la presentación en jarabe es un medicamento que te ayuda para la picazón de garganta, te ayuda para la congestión nasal, lagrimeo, ya sea tos con flema o tos seca. Este es un medicamento súper bueno. Los compuestos activos que trae el Rinofed jarabe son fenilefrina, que es utilizado como descongestionante nasal. Trae el dextrometorfano bromohidrato, utilizado como un antitusivo y es para la tos no productiva, como la causada de la irritación de garganta. Y también trae la clorfenidramina, que es un antihistamínico sedante que elimina el lagrimeo, la picazón y secreción nasal. Así que ya sabes, este medicamento es muy bueno, es de calidad Eurofarma. Y también tenemos la presentación que es Rinofed Plus NF. Este es un antigripal completo en pastillas. Tienes mucha congestión nasal, tienes mucho lagrimeo, que tienes mucha irritación de garganta y tienes fiebre y dolor de cabeza, te recomiendo Rinofed Plus. Es un medicamento buenísimo para estos síntomas de la gripe que son asociados con dolores de cabeza y fiebre. La diferencia entre las tabletas y el jarabe es de que el jarabe no trae acetaminofén y las pastillas ya incluyen acetaminofén. Así que no lo dudes, este medicamento es muy bueno. Si lo quieres comprar, están aquí disponibles en todas las farmacias de prestigio a nivel nacional y también hay en otros países. Que Dios te bendiga.